Hola, ¿qué tal amigos y seguidores de Chess México? El día de hoy nos encontramos en la plataforma de Lichess y vamos a probar la tormenta de ejercicios o la tormenta de rompecabezas que tiene la plataforma. Nos encontramos aquí en donde nos dice en qué consiste todo esto. Veamos. Resuelve tantos acertijos como puedas en 3 minutos. Reglas del juego. Cada rompecabezas otorga un punto. El objetivo es conseguir tantos puntos como puedas antes de que acabe el tiempo. Siempre juegas con el mismo color durante una tormenta. Barra de combinaciones. Cada movimiento correcto llena la barra de combo. Cuando la barra está llena, obtienes un bono de tiempo y aumentas el valor del siguiente bono. Valores de bonificación. Cada 5 movimientos, me imagino que correctos, sumas 3 segundos. 12 movimientos más 5 segundos, 20 movimientos más 7 segundos, más 30 movimientos, 10 segundos y después 10 segundos más por cada 10 movimientos. Cuando haces un movimiento en falso, la barra de combinación se agota y pierdes 10 segundos. Vienen de la base de datos de acertijos de Lichess y se vuelven más difíciles a medida que avanzas en la carrera. Muy bien. Lo que he escuchado es de que cada vez que haces ejercicios, pues empiezas de menor a mayor nivel. Y si te vas equivocando, se te van quitando tiempos, como aquí lo dice, hasta que te quedas en cero. Muy bien, pues vamos a probarlo, a ver qué tal nos va. Vamos a tratar de jugar 2 rondas y en esas 2 rondas tratar de subir el tiempo. Lo que he visto que hacen aquí es visualizar el primer movimiento y después irse rápido. Lo que voy a hacer es doble clic o en algunas jugadas arrastrar el mouse. A veces se me quedan las piezas, se sueltan las piezas, pero vamos a tratar de hacerlo con doble clic. Bien, vamos a comenzar. Empezamos de fácil, ejercicios fáciles y vamos a ver. No voy a hablar mucho porque voy a tratar de acertar la mayor cantidad posible. Ok. Vamos a ver qué pasa por aquí. No tenía sonido. Me equivoqué. Ok, ocupa la casilla de coronación. Ok. Llevamos 24, nos queda un minuto. Ok, cerramos a la dama. Creo que nos está yendo bastante bien en este primero.
¿Qué hacemos aquí? ¿Qué hacemos aquí? Wow, esa era la jugada. Sí, no la veía. Nos acaba el tiempo. Hicimos 33 y el último no nos dio chance de terminarlo. Vamos a ver cuál era la respuesta de este. Aquí esta sí la habíamos acertado. Y ¿cómo seguíamos aquí? ¿Cómo podremos seguir aquí? Si jugamos jaque, torre por... ¿Cómo podremos seguir aquí? Ajá, jaque, ¿no? Come y avanzo. Y corona. Muy bien, esa era la respuesta. Bien, vamos a la siguiente ronda. Le damos en jugar de nuevo. Vamos a tratar de rebasar los 33 que tenemos. Los 33 puntos que tenemos. Bien, nos toca jugar con negras. Si no me... Ajá, nos toca jugar con negras. Ok, aquí pasamos a tomar. Vamos a hacer lo más rápido que se pueda. Vamos bien, vamos bien. Vamos bien, vamos bien. Ok. Ok. Ok, ok. Vamos bien, vamos bien. Vamos bien. ¿Qué podemos hacer aquí? Esto y esto. Ok, podemos tomar acá. No, se me... A ver. Me estoy perdiendo un poquito, a ver. Y esto. Concentrados. Alejar al rey. Y podemos tomar acá. Ok, nos están dando jaque. Podemos tomar de peón. Nos llevamos las dos piezas. Alejamos. Vamos a hacer esto. Y hacemos el caballito. ¿Qué podemos hacer aquí? ¿Qué podemos hacer aquí? Un jaque. Y comemos acá. Aquí está la pieza colgada. A ver qué podemos hacer aquí. ¿Qué hacemos? No. Ok, esta. No, esto. ¿Qué hacemos aquí? Se van las jugadas. A ver qué hacemos aquí. ¿Qué hacemos? Y ahí podemos meter esta acá. Esto, ok. Ponemos la pieza ahí. Ok.
Tenemos 31, podemos rebasar nuestro récord, vamos a rebasar el récord. Esta, ¿no? Ok, 34, negra. Chale. Muy bien. 34 creo que hemos rebasado. Eran 33 antes y hemos hecho 34. Vamos a ver el último ejercicio. Bueno, los errores que hemos tenido fue este y fue este. Este fue uno. Aquí era avanzar. Coronamos. Avanzó. ¿Cómo podemos detener eso? Creo que con un hack aquí, ¿no? Ajá, ya empezamos a movilizar la dama. Y en el siguiente, aquí como era, aquí también cometimos un error. Vamos a ver. Le he hecho alfil por, ¿no? Pero no era alfil por. Sí, esta, ¿no? Pues ya me llevé la pieza. Sí. Muy bien, nos quedamos con 34. Pues muy bien, amigos, gracias por quedarse al final de este video. Dejen su like, comenten, compartan y nos vemos para la próxima. Gracias.